Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'du. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tojjhuwân odi' sareng kabhutowan odi'. Mon tojjhuwân ka'dinto ampon dâpa' kalowar, ampon la dâpa' dâ' tojjhuwân èkabhuto. Tapè mon kabhutowan artèna è dâlem parjhâlânan. Mon mas'ala tojjhuwân odi' manossa ta' bisa nantowaghi dhibi'. Karna manossa sadhâjâ sè odi' panèka bânnè karebbhâ dhibi'. Odi' bânnè karebbhâ dhibi', matèna bânnè karebbhâ dhibi'. Bâdâ orèng sè matè karebbhâ dhibi'? Bâdâ, mon rajâ otang aghântong. Tapè mon odi' bhunten. Iyâ. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Bâ'na manossa jiyâ mè' ghi' ingkar, jhâreng asalla dâri bendhâ matè. Asalla dâri bendhâ bhârâng matè. Tongghâlla tellor adâ' tandhâ-tandhâ nyabâna. Manossa èkaghâbây dâri bhârâng matè. Tsumma ahyakum, kemudian bi' Allah èpaodi', padhâddhi manossa. Tsumma yumitukum, pas èpamatè polè. Marèn matè, tsumma yuhyikum, pas èpaodi' polè neng mahsyar paghi', tsumma ilaihi turja'un, pas abâli marèng Allah sadhâjâna panjhennengngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi artèna, manossa polana ta' noro' andi' matè bân odi', dhâddhi kèng èpaodi' Allah, èpamatè Allah, maka mon terro taowa tojjhuwânna odi' tanya'aghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serrèng bâdâ ing Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sèngko' rèya lo' aghâbây jin bân manossa, kecuali tojjhuwânna sèttong, sopajâ ibâdâ ka sèngko'. Apa maksoddhâ? Mon tojjhuwân kapan odi' la marè, ngèbâ apa? Tapè mon kabhutowan odi', teppa' ngodi' satèya èkabhuto. Maka jhâ' taporop, manossa duwâ' tantangnga. Kodhu nyarè kabhutowan odi', kodhu siap-siap tojjhuwân odi'. Mon manossa mangkèn sibuk bi' nyarè kabhutowanna tho', dhâggi' mon odi' la tadâ', tojjhuwân ngèbâ apa jiyâ? Sanèka kaulâ serrèng madâpa', jhâ' kaulâ panjhennengngan ampon èjadwal bi' Allah Ta'ala, la bâdâ jadwalla. Orèng ghâli sadhâjâ rè kabbhi rè dhâggi' pinda dâri alam satèya rè. Alam sè bisa ètengalè, alam sè bisa ètegghu', alam sè bisa èrassa'aghi, dhâggi' apinda dâ' alam laèn. Alam duwâ', ca'na ghellâ' Ustad Romli, alam ghânjhârân, alam dhusa. Lha mangkèn soro nyarè duwâ' kènto. Nyarè biaya kaangghuy sè odi' satèya, harta. Nyarè biaya sè kaangghuy matèna tojjhuwân odi', nyarè pahala. Pahala soro lèbât ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Illa liya'buduni." Kecuali tojjhuwânna jin bân manossa sopajâ ibâdâ ka sèngko'. Artèna bertauhid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaulâ dhâri alam materi, alam benda, èpènda dâ' alam nilai, alam ghânjhârân, alam dhusa sè mangkèn ta' èkaparlo. Ta' èkaparlo, tapè dhâggi' nonggu. Bilâ dâpa' dâ' bâktona maso' dâ' alam barzakh, alam kubur, neng ka'issa' ghânjhârân dhusa sè èghâressa ka abâ'. Dhusa ghânjhârân bisa ètokar kalabân nè'mat sè ngalayanè sampè' dâtengnga kiyamat. Dhusa mangkèn, dhâddhi mon orèng lo' abhâjâng ko teppa' ngalakonè dhusa. Bânnè dhusa nèka ngèco' tho' nyabung bânnè. Bilâ parènta lo' èkalako berarti teppa' ngalakonè dhusa. La dhusa nèka dhâggi' molaè alam kobhur, bi' Allah èbentuk dhâddhi makhluk sè nyèksa orèng sè matè nonggu kiyamat dâteng. Marèn kiyamat dâteng napa? Ètèmbhâng amal mangkèn nèka. Nèka ghi' lo' ètèmbhâng, kèng langsung, bekerja langsung sè dhâri dhunnya. Seolah-olah orèng sè lo' abhâjâng, orèng sè nyabung, orèng sè ngèco', orèng sè ngala' pèssè haram, ajâ molaè satèya long-molong areng. Dimma areng jâ dhâggi' bilâ molaè dâri alam kobhur la ècècèl sèksana. Kapan alam akhèrat, èodi'in èghâbây apoy naraka, seolah-olah nèka dhâggi' sè nyèksa dâ' abâ'na dhibi'. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sebelum berlanjut, kaulâ panjhennengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi makhluk nèka empa' macem, tarètan. Empa' macem makhluk nèka. Sè partama, Allah Ta'ala aghâbây malaèkat sè lo' ètengalè. Lha, malaèkat nèka ghâmbhârrâ orèng ta'at. Adâ' malaèkat sè ta' ta'at. Malaèkat ta' èberri' napso, akal èberri'. Maka malaèkat ghâmbhârrâ èssèna sowarghâ. "La ya'suna ma amarahumullah wa yaf'aluna ma yu'marun." Lo' terasa ta' terasa ta' ta'at. Ta' terasa durhaka sama kalè. Apa sè èparènta Allah mastè èlakonè malaèkat. Karna lo' andi' napso. Nèka ghâmbhârrâ bilâ orèng nèro malaèkat, jelas ta' bhâkal èsèksa neng alam barzakh, neng alam akhèrat. Sè nomer duwâ', bâdâ makhluk sè lo' dhung ta'at karna ampon èusir dâri sowarghâ, nyamana Iblis. La, Iblis nèka ghâmbhâr manossa sè lo' ghellem ta'at. Maka Iblis nèka lambang dâri ketidaktaatan. Maka malaèkat penghuni surga, Iblis penghuni neraka. Maka Iblis nèka berkeliaran, bisa ngarayu manossa ghâbây sètan, bisa marayu jin ghâbây sètan. Maka sètan nèka penggoda hasil rawatan, hasil didikan dâri Iblis. Bâdâ sè dâri manossa, bâdâ sè dâri jin. La nèka ghâmbhârân penduduk neraka. Bâdâ polè makhluk Allah sè nomer tello'. Makhluk nèka andi' napso, ta' andi' akal. Napa nèka? Napa? Hèwan. Hèwan. Sapè, kambing, ènthok, dârâ, sadhâjâ nèka lo' andi' akal, tapè napso bâdâ. Kan molaè ghi' kènè' arabât budhu', bisa nalurina, bisa ajhâlân, seolah-olah andi' akal. Mon tongghul ellang bisa ngangko' dhâ'ârân, ngangko' kakanan èbâghi dâ' budhu' dâri jhâuna. Seolah-olah andi' akal, tapè lo' andi' akal. La, sè nomer tello' makhluk panèka, makhluk sè lo' pantes ka sowarghâ, ta' pantes ka naraka. Maka nèka ta' andi' sowarghâ, ta' andi' naraka. Onto' apa èkaghâbây bi' Allah? Onto' malayanè manossa, kabhutowanna manossa. Nèka. Bahkan sadhâjâ makhlukka Allah sè tello' nèka kaangghuy ngalayanè manossa. Bâdâ sè kaangghuy ngojhi, bâdâ kaangghuy napa? Kamanfaatan-kamanfaatan tao ghulâ hèwan ghi bhuru. Lah mangkèn manossa, makhluk Allah sè nomer empa', manossa nèka calon. Calon. Maka manossa calon saè, calon ta' saè. Manossa nèka calon ta'at, calon ta' ta'at. Maka èkènto perrang manossa. Oleh karena itu, manossa kodhu ngatè-ngatè. Bilâ panjhennengngan ta' tè-ngatè, maka dhâggi' sèpat-sèpat dhâri iblis sè ngowasaè, sèpat-sèpat dhâri sètan sè ngowasaè, bâdâ polè sèpat-sèpat dhâri hèwan bisa ngowasaè. Sanajjân bâdâ sèpat malaèkat è manossa, tapè sè lebbi kowat napa dhâggi' nèka? Kan sè koca' sèpat malaèkat terro saè tok, terro ta'at. Manossa kadhâng sanèka terro ta'at, terro saè. Mon kènto terbesik sanèka, tapè manossa èbentuk oleh lingkungan. Hèwan saompama hèwan Australia, ajâm Australia, ajâm Amerika, ajâm Jepang, padâ ta' nangghing ajhâri. Padâ ta' nangghing ajhâri. Lah, mon manossa ta' kèra padâ. Manossa Jepang, manossa Mekka bhidhâ. Carana bhidhâ, sèpaddhâ bhidhâ. Maka manossa kodhu ngatè-ngatè. Nyarè kanca kodhu tè-ngatè. Lingkungan bisa membentuk karakter manossa. DNA manossa sè ka'imma mon ta' tè-ngatè bisa larut loppaè dâ' tojjhuwân odi'. Nèka sè èkatako' kong-langkong zaman mangkèn. Karna napa mè' zaman mangkèn, zaman mangkèn tok sè èko'-patako'? Polana jadwal ghellâ'. Allah Ta'ala ampon ajadwallaghi. Kaadâ' nèka orèng soghi kabbhi bâgi. Mangkèn la èpangghi, bânnya' èkènto ghunong emmas, bâdâ buran mènnya' lepas pantai. Mala mangkèn dhâggi' bâdâ diesel, apa nyamana? Solar, la èpakalowar mangkèn. Lambâ' solar nèka èghâghâbây dhâri fosil, artèna berjangka. Apa? Sumber yang tidak terbarukan. Tetapi mangkèn nèka ngala' dhâri kelapa sawit. Terbarukan, terus-terus. Nèka kan jhâlân-jhâlân kasoghiyân dhâggi'. Tanèmbhâng lambâ' ghi' zaman dân ghulâ ghi' kana', abâyang mon bâdâ orèng atan-mantana, korang samènggu la abâyangngaghi bhâkal ngakana nasè' potè. Lambâ'. Kan jhâu mangkèn. Coba mangkèn romana orèng sè pernah aterrè nasè', ra-kèra dâ' remma reaksina? Sè ater atodus, sè narèma atodus, la molaè. Kan berarti perkembangan kasoghi molaè bukka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaadâ' nèka jhân makmor, jhâ' kobâtèr secara umum, dâ. Jhân makmor, tapè jadwalla berbarengan dengan manusia semakin buruk, semakin rosak. Ta' lo' maso' akal. Sajân makmor dunia, fasilitas sajân lengkap, jhâlân sajân mulus, kendaraan lampu bhârâng sajân paddhâng, tapè manossa semakin jauh dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn bilâ molaè cècèl, romana orèng sè na'-pernah nya'-bânnya'an, ana'na lo' entos nyarè èlmo. Èngghi. Jhâ' èngghi ghâllu. Ghi' bâdâ tersinggung. Nya' umumma, kèng umumma, lo' sadhâjâ. Justru sè lo' andi' sango mondhuk ghâtto', adâ' ongkossa kan lo' padâ kèya. Itu bentuk keadilan Allah. Serrèng ghulâ ngarassa'aghi. Dân ghulâ kèyaè, kamma saos la matè èhormat, terkenal orèng. La nèka èlomba bi' Allah Ta'ala. Sè tadâ' ibâdâ sè bisa ngèbâ ghânjhârân matèna jiyâ, ibâdâ saradda duwâ'. Duwâ' saraddhâ. Sèttong kodhu ikhlas, duwâ' kodhu ta'at. Sèttong kodhu ikhlas, duwâ' saraddhâ kodhu bhendher. Bhendher kowa ta'at. Ta'at kowa bhendher. Bilâ duwâ' jhâ' lo' èkalako, adâ' ghânjhârân. Lah, ikhlas nèka sangat sulit bagi orèng sè terkenal. Sampè' bânnya' bintang film tang ghulâ Michael Jackson onèng ghi. Dhingè, dhingè. Kissa sampè' matèna lo' èpangghi. Dhârina ngangghuy anu, masker, ngangghuy operasi plastik, sè terro lo' èkatèla'a orèng. Polana bâng-tabâng tho bi' orèng, kan orèng terkenal. Dâ' nèka jhughân, makè seorang ustad, seorang kèyaè mon lo' tè-ngatè, sabâb lomba'an dhâri Allah padâ. Kodhu ikhlas, kodhu bhendher. Nah, untuk bisa ikhlas orèng nèka kodhu èlang kabbhi egona. Perasaanna èlang kabbhi di hadapan Allah, sè palèng rendah, sè palèng arassa èna di hadapan Allah nèka sè ikhlas. Sulit. Dan kaulâ ghâmbhârrâ tèmbhâng acarèta orèng laèn, pas abhâjâng è kènto è masjid, Bu Tangkèl, Bu Tangkèl, ya. Kantana. Begitu maso', "Duh, kèyaè kèna," salam kabbhi orèng. Orèng apèyak kabbhi soro abhâjâng è tengnga. Hoso' napa punten, rakèt, jhâ' nyama manossa. Sabhâligghâ, orèng biyasa èrèken orèng, sèttong tempo, orèng adâ' tao, abhâjângnga dhibi', dhing-dinna' kèng lo' tao jhâ' engko' rè kèyaè rajâ. La dâ' nèka. Sèng dâ' nèka nè ghânjhârân èlang. Sementara tao jiyâ, sarat ikhlas tao, carana ikhlas tao, kèng kènto sulit nyama manossa. Èbhândhing bi' orèng laèn sè lo' terkenal, lakar lo' andi' apa nyamana, andalan napa-napa è masyarakat, ka masjid, adâ' rèng ngarèken. Mèlè bun-di empi toju' jâ bebas. Tapè bi' Allah tettep pèlèna padâ. Kodhu ikhlas, kodhu bhendher. Kodhu ikhlas, kodhu ta'at. La orèng dâ' nèka cè' ghâmpangnga ikhlas. Sapa jâ adâ' orèng sè mojhi, adâ' orèng sè merhatèyaghi. Kèng ikhlas kadhâng-kadhâng bhudhu lo' ngartè. Pas padâ kèya malarat, kan? Itulah keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, manossa sanget ghâmpang èpangaruhi lingkungan, kancana. Coba pèkkèr, entar dâ' roma sakè', sossa ngatèla orèng potong, orèng buta, orèng operasi, enga'. Begitu marè entar ka mall, entar ka hiburan, èlang kabbhi. Loppa kassa, la dâ' nèka polana. "Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu syarru jazu'a, wa idza massahul khairu manu'a illal musallin." Manossa lakar èghâbây dhiyâ, èghâbây apa nyama, labil. Labil, tidak stabil. Bilâ ètimpa penderitaan, mengeluh, kabbhi ngelluh. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Èberri' kabhungaan, èberri' dhunnya, cerrè'. Lah, lakar sanèka, cerrè'. Maka, dâ' remma manossa sè bisa stabil, mènta partolongan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, sakènto', tarètan. Luar biasa. Dhâddhi, èstona kaulâ panjhennengngan soro nyarè ghânjhârân di tengah-tengah kehidupan sè ta' parlo ka ghânjhârân, tapè parlo ka harta. Karna dhâggi' bi' Allah la ètantowaghi, bilâ kalowar dhâri alam dhunnya, pèssè lo' parlo, arta lo' parlo, ghânjhârân sè èkaparlo. Kan berrâ' tantangan nèka. Padahal sè èghânjhâr saratna duwâ' ghi' bhuru. Kodhu ikhlas, kodhu ikhlas kowa ka Allah, jhâ' ngarep laènna. Jhâ' alemman, jhâ' andi' karep, coma kèng terro ridhona Allah. Èghânjhâr. Satèya ikhlas, tapè sala. Apa? Sè èamallaghi sala. Apa sala kowa? Sè bhendher soro noro' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amalan nèka sè palèng bhendher ka Allah, sè ampon èajhârraghi Rasulullah. Kaulâ malemma è Talaga kan acarèta. Sè dhâri Allah rè kana ajaran agama Islam rè bânnè ghâbâyya manossa Islam. Bânnè dhing Nabi Muhammad Islam rè. Semua nabi 124.000 lambâ' padâ aghâmana. Pas èangkat bâdâ 312 èangkat dhâddhi rasul. Padâ carana. Sè poko'-poko' nèka padâ. Dhâddhi bânnè ajaran manossa. Sè dhâri Allah jiyâ ajaran kadhâng apa? Dhâbuwân. Dhâbuwân kata-kata. È Qur'an bâdâ, neng hadis bâdâ. Dâ, èkalakowa dâ' remma, soro kalako dâ' sè narèma wahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ikhlas ka Allah, bhendher ka Rasulullah. Duwâ' nèka koncina. Maka ongghuna malemma acarèta kaulâ. Islam nè ghâmpang, saompama mè' pas sala kabbhi satèya kèna dâ' wâdhi pakong. Ghâmpang, karena okoran Islam sèttong. Duwâ' ghi' bhuru nè. Dalil dâteng dâri Allah supaya dipastikan bahwa seperti ini kemauan Allah. Prakteknya Rasulullah, sebab Rasul yang diutus oleh Allah dibuat contoh teladan sebagai katalog dari wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èamallaghi bânnè ajaran Rasulullah, ikhlas ngarep ka Allah, ta' èghânjhâr. Ta' èghânjhâr. Sabâb lo' ta'at berarti. Sabhâligghâ, satèya bhendher sè èkalako lakar amalan maca Qur'an, amalan tahlilan, kantana ghi, lakar la saè, lakar amalan dâri Rasulullah. Tetapi lo' ikhlas, aleman. Lo' èghânjhâr kèya. Duwâ' saratna kodhu lulus nèka. Maka orèng nyarè ridho Allah ta' cokop. Kaulâ lambâ' è Talaga, para dhâbuwâ ngoca'aghi. Nyarè ridho Allah untuk niat nyarè ridho Allah, abhâjâng, ata'at, lo' cokop. Tapè pertanyaan sè palèng penting, dâ' remma solat kita, dâ' remma pasa kita, dâ' remma dzikir kita, ibadah kita, sedekah kita sesuai kalabân sè èkarebbhâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto, sadhâjâ kaulâ panjhennengngan bhuto dâ' petunjuk sè dâteng dâri Allah, èlmo syarè'at. Sanèka. Kodhu tao èlmo syarè'at. Mon bhâjâng pas lo' paju, adâ' ghânjhârâ molè ka alam kobhur, adâ' pa-napana. Nèka sè èkatako'. Kaulâ aghâbârraghi, kèng ghi, nèka nganthongè pèssè. Ah, pèssè napa rèya? Pèssè atosèn. È Jakarta, è Madhurâ, è Malaysia, orèng nyarè pèssè kabbhi. Bi' kaulâ atanya ka orèng, "Makèn ghâllu pèssè nèka èsangar èdhâ'âr napa bisa?" Kè' tabu' ta' ènggi? Mon èkella èkakan aèngnga, kè' apa bi' nyarè tho' sèng kertas rèya? Saompama bâdâ rèng ghâlis dâjâ èberri' nèka sabhântal bânnya'na, sabâ' lem kamar, kancèngè labâng samènggu, rèng la bânnya' pèssèna, ra-kèra dâ' remma? Samènggu. Tom. Ah, adâ' ghunana lho, tapè èsarè tho bi' orèng. Apa maksodda? Nèka marghâna alat tokar nèka. Bânnè kèntona sè kabhuto, tokaran dâri kènto. Èporop, èporop bujâ bisa accèn, èporop ghulâ bisa manès. Makè sepeda motor, na mobil bhârâng èporop bi' nèka. Dhâddhi nèka cè' pentingnga. Dâ' nèka jhughân, tarètan, sè soro nyarè ghânjhârân ghi' bhuru. Kaya apa ghânjhârân satèya? Yâ, lu-ghellu. Mon nyarè ghânjhârân satèya dâ'-padâ, rèya, rè. Onèng nèka. Ringgit. È Madhurâ neng Indonesia nyarè ringgit ghi' nampa. Tapè mon jadwalla abâ' 2 arè aghi' mastè ka Malaysia, è dhisa sè èkaraddu rèya. Dâ'-padâ bi' nèka. Ghânjhârânna dâ' ghunana, tapè dhâggi' è kobhur jiyâ sè èghâressa jiyâ. Ngartè? Kodhu jâ-kajâ dâ' nèka. Polana lo' odi' dhiyâ tho'. Bânnè neng Indonesia tho' dhâggi' ka Malaysia, nyarè kaadâ' dhisa lo' nemmo kasab dhisa. Dâ'-padâ nèka, nèka parlona orèng ngajhi nèka. Ta' bisa mon kèng ta' ngajhi. Kèng nèka ghâllu. La nèka, nèka ghâmbhârrâ padâ. Pak Soekarno, Bung Hatta. Bâdâ ghâmbhâr sanèka kantana, ghi. Maka nèka saompama ghâmbhâr persis, tapè nèka palsu. Bisa èkabelli napa bhunten? Lo' bisa. Bagus. Dhâddhi nèka jhughân. Arèya bhâjâng, kana'. Arèya terro nyarè ghânjhârân ka Allah, lo' kè ta' rajâ ghânjhârân, yâ, jhâ' pangajiyân saompama. Tapè niyaddhâ palsu. Ghânjhârân napa bhunten? Padâ bi' nèka. Kodhu tè-ngatè, kodhu sè asli, ca'na ghellâ' èajhârraghi Rasulullah mon èamallaghina, mon lo' èajhâr Rasulullah lo' asli. Makè kènto carana, mon ghellâ' ibadah sè èkaraddu ka Allah duwâ' saraddhâ, kodhu ikhlas, kodhu taat. Ikhlas kodhu bhender. Mon nèka tello' ètemmona jhâ' asli. Napa nèka? Dilihat. Dilihat. Marè, dilihat ghâllu. Dâ' remma jhellingnga. Ghâmbhârrâ pas tèngghu bâdâ nomer seri, nè. Bilâ bâdâ sè dobel berarti lo' asli rèya. Tèngghu ghâllu. Jhelling. Oh, marè. Marè kènto diraba. Nah, padâ nèka. La nèka bilâ alos, mon padâ nèka alos, ta' kasar, palsu. Bisa kennèng hokom, ta' kèra paju. Sanèka jhughân ibadah, ghâmbhâr sanèka. Sabâb rè kèng apa? Alat tukar, adâ' artèna rèya. Bhâjâng adâ' artèna, orèng kobhur lo' parlo bhâjâng. Tapè bhâjâng sè kodhu sè ta' palsu. Benar-benar bisa èghânjhâr, maka sè èghibâ matè bânnè soladdhâ, bânnè pasana, bânnè ngajhina, tapè saompama orèng ibadah bâdâ orèng dhimèn 20 taon ibadah tho'. Tapè lo' noro' carana Rasulullah, sampè' bi' sahabat Hudzaifah èkowa, "Sampèyan asolat kadhâng nèka sanapa taon?" "Èngghi kaulâ korang lebbi 20 taon." "Adhu, sampèyan jhâ' adhingghâl omor mangkèn kadhâng nèka solatta pagghun, sampèyan nèka berarti matè di luar aghâmana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Tako' sanèka. La, lalambâ' nèka kan bânnya' sè bi' ghulâ èkabâlâ, dân ghulâ mangkèn kan andi' okoran. Okoran. Sè bâ'-lambâ' bânnya' lo' èokor. Masing-masing la ngalako. Dâri dimma lambâ'? Lo' tao. Mangkèn andi' okoran. Sedheng èokor bânnya' sè ta' cocok èkabâlâ ka masyarakat. Pas takerjhât. Padâ bi' orèng apa èpè? Èpècet. Orèng bilâ roghâ, orèng bilâ roghâ ètorot. Nèka ta' èghâressa, èlang akhèrra. Orèng sè sala nè lo' èghâressa. Ca'na orèng Madhurâ, katotobhân dhâghing abâru'. Èlang, seakan-akan tak terjadi apa-apa. Tapè sèttong bâkto nèka sakè'. La, orèng sè taselpet sè kalèro kennengnga kènto, sèttong bâkto bisa sakè'. Mon èpècet èpaloros polè, sakè'. Seakan-akan asalla ta' sakè', satèya sakè'. Dâ' padâ bi' nèka ajaran agama nèka. Lalambâ' è dinna' mon maca Fatihah ngangghuy ngobbhârin kokos. Èngghi. Ngobbhârin kokos. Mangkèn bâtowan mènè compo' sanèka lambâ'. Jhâ' andi' maos polana ghi' nongghu napa nyamana? Mènyan otabâ dupa. Adâ' dupana koca'na pas ngala' ghentèng, pasangè mardhâ, pas kèng pasangè ghulâ. Ampon bâtowan la ngobus pas èbâca. La nèka ètanya'aghi molaè lambâ', dâri dimma ajaran jiyâ? Lakar dâri Islam, lo' tao kèng lambâ'-lambâ', la kadhâng nèka la lambâ'. Lo' tao madâ' remmana. Maka mangkèn bâdâ okoran. Okoran Islam èghibâ ka Jepang, ka Jakarta, ka Mekkah, ka Australia, sèttong, ka Madhurâ sèttong. Maka mangkèn ghâllu nèka. Sè nomer tello', mon marè jhelling, èghâghâ la kasar, sè terakhir, apa? Diterawang. È kènto nè bâdâ bennang pangaman sè malancar nè. Lah, bilâ kènto asli kabbhi, insyaallah ètokar ghâmpang. Coma pèssè kènto èangghuy è Malaysia lo' paju. Dâ' nèka jhughân, makè orèng soghi, dhunnyana ètorot tho, kan bânnya' orèng tertipu mangkèn nèka. Maka dhâbuna Allah Ta'ala, bilâ dhunnya tertipu, lo' ètokar ghâllu, lo' ètokar jhâ' mungkin kènto tokar pèssè ringgit, polana dhâggi' molaè ka dissa, dâ' pangkassa lo' paju. Maka orèng sè tertipu kan sanèka è Qur'an, surat Al-Kahfi, "Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Sèngko' rèya aghâbây sè bâdâ è bhumè rèya indah lakar hiasan. Bânnya' orèng lènga sampè' kaloppaè sè matèya. "Linabluwahum," karna engko' lakar kèng ngojhi dâ' remma sabâ' tahanna. Soro nyarè ghânjhârân ta' èkabhuto. Sè èkabhuto pèssè. Sè èkabhuto arta. Maka bânnya' orèng berlomba-lomba nyarè dhunnya. Akhèrra abângon, bângon lo' cè' dhâddhina cè' rajâna. Nèka sadhâjâ pèssè maso' dâ' nèka tho. Begitu jadwal la dâpa', matè. Apa jiyâ? Sè sara lambâ' kessa. Lah nèka mangkèn sè bânnya' terjadi. Karena mangkèn mulai terbukanya dunia, lakar kadhi kènto. Mon ta' jauh, sajân jauh dâri pangajiân, adâ' sè nga'-maènga', akhèr matè kadhibi' ghetton. Dhunnya bâdâ tello', ca'na Rasulullah. Sè dhing dhibi' ongghu arèya duwâ'. Dhunnyana orèng sè nyarè di Jakarta nèka, sè dhing dhibi', sè èdhâ'âr, sè èangghuy, mon lèncak dhiddhi' sè èkennengngè. Nèka ta' karè kala orèng polè, dhing dhibi'. Sè nomer duwâ', dhunnya sè èkèrèmmaghi. Nèka dhing dhibi' nèka. Dhunnya sè èinfakaghi, ètokar ka adâ', jhâ' mungkin èporop ringgit, mangkat ghâllu ka adâ'. Nèka sè èinfakaghi. Nèka biyasana dhiddhi'. Mon andi' pèssè 10.000, sè èsabâ' sanapa? 1.000 la bânnya' ghâllu, jiyâ. Mon andi' bâdâ orèng sabbhân sampè' ngako sanèka. Dân kaulâ dhimèn ghi' lo' ngartèna jhâu dhi pangajiân, mon sè lakè' nèka makalowara infak ca'èpon, 100 èporop èkala' 50, bânnya' ghâllu. Sakèng ta' ngartèna. Padahal bilâ èinfakaghi, sabâ' ka masjid, sabâ' ka pondhuk, pamondhuk pottrana, sadhâjâ dhing dhibi' ta' karè kala' orèng polè. Dhunnya sè kapèng tello' sè palèng bânnya' nèka, sè èghâbây apa, yâ? Ghâbây usaha, sè ghâbây èkabelli sapè, èkabelli sabâ, sè èghâbây roma, kapan matè, dhing orèng kabbhi. Makanya bânnya' orèng sè jhâu dhi pangajiân ta' ngartè sanèka. Nemmo pèssè dhâri almarhum è lomari long-molong ngara lambâ', langsung èsadhâka'aghi. Bhender napa sala? Ayo tanya. Bhender napa sala? Pèssèna almarhum meninggal omor mendadak, ternyata ya bâdâ bâbâna tèker atau bâ è lomari long-polong kana, malè noro' kana èsadhâka'aghina, bhender napa sala? Repot, ya. Mon lo' tao ngajhi sanèka. Nah, malè noro' kana, toro'aghi bhâi sadhâka'aghi. Bhender napa sala? Bâdâ sè bhender, bâdâ sè sala. Nèka sala, tarètan. Mè' sala dâ' remma. Lah, orèng bilâ matè, sè lakè' atellak bi' binèna, binèna atellak bi' lakèna, ana'na atellak bi' bapa'na, bapa'na atellak bi' ana'na, dhunnyana atellak. Dhunnya sè bâdâ sè long-polong lo' sadhâka'aghi satèya matè dhing ahli waris. Mon asadhâka belum tanto noro' ka jiyâ. Mon ana' ka rèng seppo èngghi ghellâ' sè èano dhâbuwaghi Ustadz Romli, ana' ka rèng seppo saraddhâ ana' ghellâ' mon soleh sè masoleh rèng towana. Dhâddhi ana' nèka bisa dâpa' ka rèng seppo mon ana' ghellâ' èpasoleh bi' rèng seppona, èpamondhuk, èpangajhi, setiap kasaèan dhâri ana' rèng towana mèlo arapa? Solehna ana' saham dhâri orèng towa. Mon rèng towana ta' adidik sakalè, ta' kèra. Maka pong-pong ghi' odi' infak torè. Dâ' pondhuk, dâ' madrasah, nèka sè dhing asli nèka. Padahal porsi sè palèng bânnya' sè èdina'aghi. Nèka ca'na Rasulullah sè bânnya' orèng, sampè' Rasulullah pernah atanya sahabat, "Sahabat, ra-kèra dhâri bâ'na kabbhi rèya sapa sè palèng cinta dâ' arta ahli waris daripada artana dhibi'?" Sadhâjâ sahabat serempak, "Adâ', Rasulullah, dhâri kami, kecuali lebbi cinta dâ' artana dhibi' tanèmbhâng arta ahli waris." Ca'na Rasulullah, "Sè koca' artana dhibi' sè èkakan sè èangghuy jiyâ. Artana ahli waris sè èdina'aghi, bânnya'an sè èdina'aghi." Pala kadhâng-kadhâng orèng sè cè' mèsra ka ana', sadhâjâ onto' ana'. Sampè' abâ' nèka la-ngala ènto' onto' ana', ana' terro ghâgghina roma, dâ' nèka, dâ' nèka. Sedheng matè ana' sapa, jâ? Empa lo' mondhuk polè. Ana', ana' tok sampè' abâ' engko' loppaè sè ibâdâ'â. Sè èghibâ ibâdâ jâ tok. Lambâ' kaloppaè. Para rabu nèka tè-ngatè ongghu. Dhâddhi manossa calon, lè. Ka sowarghâ bâdâ biayana, ka naraka bâdâ biayana. Èngghi nyangghu gratis pakè naraka. Mon terro ka naraka, molaè mangkèn jhâ' abhâjâng. Ngèco' mon parlo. Makè tèmbhângan è Jakarta, mon sè ampon nèmbhâng, kèco' tèmbhângnga. Korangèn, korangèn. Mon to' sanèka sampèyan lo' kèra ka naraka. Artè? Lah, adâ' gratis nèka. "Kullu ummati yadkhulul," ghulâ adhâsar sadhâjâ songko nèka. Tang ommat bisa maso' sowarghâ kacuali kèng lo' ghellem. Sè lo' ghellem nèka ghi' buru nèka. Sè lo' ghellem ta'at. Maka jhâ' endâ' kalèlè, sènga' dhunnya sè tello', dhing dhibi' sè èdhâ'âr, sè èangghuy, nomer duwâ' sè èkèrèmmaghi ka adâ', nèka nyamana rekening abadi. Napa nyamana? Mengabadikan harta. Sè laènna nèka sadhâjâ kèng èangken tok, begitu matè èlang. Sè palèng bânnya' nèka. Padahal bilâ matè adâ' orèng ngènga'è. Bilâ matè adâ' orèng sè but-nyebbut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi èlmo kadhi kènto sè mangkèn cè' èkabhutona èstona, sopajâ ajâwâb kapastian bahwa èlmo rèya dâteng dâri Allah. Mon bâdâ jhânjhi sè èpadâpa', jhânjhi dâri Allah. Mon bâdâ larangan sè èpadâpa', larangan dâri Allah. Mon bâdâ parènta sè èpadâpa', parènta dâri Allah. Polana dhâsarra dalil. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, kembali dâ' judul ghellâ', tojjhuna odi', dhâbuna Rasulullah, nyarè biaya sè matèya. Dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyarè biaya abâ' sè apinda'a dâri alam satèya rè dâ' alam nilai, alam ghânjhârân, alam dhusa. Kabhutowan satèya, sandhang, pangan, papan. Nèka sè èkabhuto. Tapè saongghuna jangan dipertentangkan, kèng terakhir. Jhâ' dipertentangkan. Artèna bukan berdiri sendiri. Nyarè tojjhuwân odi', nyarè ghânjhârân nèka kaangghuy biayana adalah kebutuhan hidup. Tidak mungkin orèng mencari tujuan hidup, bekal tujuan hidup, tanpa bantuan dari kebutuhan hidup. Dhâddhi, artèna kaulâ panjhennengngan mon onèng èlmona, nyarè dhunnya bisa sekaligus ollè ghânjhârân. Kong-langkong sè ghâdhuwân pottrè pondhuk, setiap usaha, niyat ko' ngèrèma tang ana'. Sanèka nè, setiap nyarè dhunnya ghi' la ollè, ghânjhârân ètolès. Karna ghânjhârân nèka arèyan, tarètan. Omor kaulâ panjhennengngan kan kaulâ aghâmbhârraghi padâ bi' kertas sanèka. Bân ghulâ ghuy bukka', jhâ' sakèngnga bisa bicara sanèka. Wahai orèng, sapa ya sè A ya? Wahai Romli, sèngko' rè arè lo' toman dâteng coma satèya tok. Nèka ghi' lagghu jhâ' sakèngnga bisa bicara. Engko' rè dâteng coma sakalèyan rèya. Lo' toman dâteng ko'. Arè apa satèya lagghu? Satto. Satto rè satèya tok engko'. Arè engko' 24 jam, 24 jam, engko' èlang. Lo' abâli polè engko'. Satèya rè èssè'èn bi' kakè. Bâkto rè 24 jam èssè'èn. Lagghu atotop polè engko'. Lo' kèra temmo polè bi' engko'. Mon bâdâ satto polè, omorra sèdhâ la korang samènggu. Dumalem berarti korang saarè. Sanèka tok. Marèngès, kan? Enga' ka'nèka. Bân arè ajhâlân abâ' lo' aromasa. Ètotop, to. Laghi' bhuru orèng sè nyabâ' infak, setiap infak bermanfaat, èkènto atolès. Sè andi' ana' è pondhuk, setiap ana' abhâjâng, èkènto arè mangkèn ètolès. Kèng abhâjâng dhibi' dhâggi', Pa', abâkkèl ka ana'. Kèng ollè tok, setiap dâ'-kana' ngajhi, ollè. Setiap dâ'-kana' abhâjâng, ollè. Neng catatan kènto. La, omor kaulâ panjhennengngan ètotop bân arè sanèka. Ètotop sampè' terakhir adâ'. "Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansyura," dhâbuna Allah. Setiap orèng bi' engko' catatan arèna rè. Kan setiap arè nèka 24 jam èkènto bâdâ kolom atolès. Dhuhur, asar, maghrib, isya, aèssè lo' èssè tettep atotop. Dâ' nèka. Bân arè nèka. Atotop. Saamponna omor tadâ'. Èpakowa ghi' bhuru. Alzamnahu, bi' engko' èkalongaghi ka lè'èrra. Coba tongghulâ rèng ka Mekkah nè. Orèng ka Mekkah èkèntona bâdâ paspor, bâdâ kasehatan, bâdâ macem-macem èkantongaghi kabbhi. "Wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansyura." Catatan amal arèyan paghi' è mahsyar ketika kiamat, bi' engko' èbukka', èpatao, ajhelling kabbhi orèng. La nèka, bilâ ngatèla' catatan kènto bânnya' saèna, aghellâ', berarti bâgi dâri sè kangan. Bilâ catatan kènto bânnya' sè jhubâ', maka orèng kènto la molaè nangès, cemmas, sabâb èadhep kissa mon to' sowarghâ ka naraka sanèka. Nèka. La nèka berarti dhâggi' èbâgi dâri sè kacèr. Molaè mangkèn nèka, pong-pong ghi' è dhunnya, ghi' bisa kaulâ usaha. Maka segala kesalahan-kesalahan selama ghi' è alam dhunnya mènta sapora, kènto insyaallah èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè penting bânnè dhusa ka manossa. Dhusa ka manossa nèka Allah la ta' nyapora'a, mon ta' yang bersangkutan mènta sapora dâ' sè bersangkutan. Nèka sè berrâ' è zaman mangkèn. Maka andi' HP jhâ' pang-ghâmpang ngalakonè dhusa lèbât kènto. Karena lakar tahapan sètan nguji manossa tello' macem tahap. Sè partama, manossa mon bisa ta' ollè ibâdâ, sabâb sopajâ gagal ka sowarghâ. Sè partama nèka. Orèng ghâlis ra-kèra gagal manossa, ya' ghi' abhâjâng tok, ghi' ibâdâ tok, ghi' ngajhi tok, gagal sè partama. Tapè sètan lo' manyerra. Tahap yang kedua, dâ' remma satèya mon ta' ibâdâ tok bhâi, ibâdâna gagal lo' èghânjhâr. Carana ghâ' dhâggi' bhuru. Bisa lèbât pèssè haram, bisa lèbât lo' dhâ' mahoso', bisa lèbât riya', bisa lèbât ibâdâna sala, adâ' ghânjhârrâ. Mon jiyâ gagal polè, sala ibâdâ, ibâdâna ghi' berhasil sabâb orèng ngajhi. Tahap yang ketiga nèka. Dâ' remma na'-kana' rèya gagal ka sowarghâ, rèng ya' ngèbâ ghânjhârân bânnya'. Yang ketiga, dhusa sosial, dhusa kapadâ manossana. Arasanan, afitna, abâjhi'ân. Lah nèka berarti ghânjhârân sè lè-kolè paghi' bisa tekkor èambil bi' orèng sè èrogiyaghi. Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka malem mangkèn mandhâr moghâ sè èkanèyat dâri keluarga besar, apa ghi, Bro? Haji Abdus Salam, moghâ-moghâ ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi kènto ètarèma, tarètan, amalan mangkèn luar biasa. Luar biasa bânnya' nè. Èkènto bâdâ sadhâka èlmo, sadhâka dhâ'ârân. Nomer dua, bisa ghânjhârâ molang. Kaulâ molang marghâna difasilitasi, diusahakan dari tuan rumah, kaulâ bisa molang kènto. Berarti kènto bâdâ jasa molang, ghânjhârâ molang. Pokok ikhlas ka Allah to. Sè nomer tello', ghânjhârâ ngajhi. Tuan rumah ghi' bisa ngajhi, orèng laèn bisa ngajhi. Nomer napa nèya? Pokokna nomer bânnya'. Marè kènto bâdâ ghânjhârân du'a, bâdâ ghânjhârân silaturrahim. Luar biasa. Luar biasa. Karena pangajiân sè ngangghuy dalil nèka, mon è Madhurâ terutama, nèka semmo jarang. Sè biyasa pangajiân sè aghellâ', coma locol pas molè malem kèna engko' dâlâ akemmèyan cè' lebur malem. Pakè la molè, lo' mabeccè'. Lo' mabeccè' ongghu, dâ' carana kaulâ sè ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, korang langkongnga bân sala lopodda, ngèrèng jhâ' pamarè dâ' nèka tok. Lakar kaulâ panjhennengngan lèbât pangajiân kènto resep. Dâ' remma abâ' ngèrèma bhârâng ka Jepang, terro taowa persyaratan apa sè èbhutoaghi, kan nèka lèbât pangajiân. sopajâ ibadah kaulâ panjhennengngan ta' sia-sia, sopajâ dapat pertolongan, karena akan selesai. È dhunnya selesai, dhidhi'aghi adâ' kabbhi. Bâ-embâ la kaadâ', lo' bisa ètabâng polè mon la tinggal omor.